បាទសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាខ្ញុំចិន្តាសូមស្វាគមន៍អ្នកនរគ្នាមកកាន់ថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាពីពាក្យ whose ហើយនឹង whose W H O S E whose right W H O apostrophe S apostrophe S whose the same pronunciation ការបញ្ចេញសំឡេងដូចគ្នា alright ការបញ្ចេញសំឡេងរបស់ពាក្យទាំងពីរនឹងដូចគ្នា spelling ខុសគ្នាអត្ថន័យខុសគ្នា right មើលទៅវាស្រដៀងគ្នាដែរ right ប៉ុន្តែអត់ដូចគ្នាទេការប្រើប្រាស់អូខេខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាថាយើងប្រើវារបៀបម៉េចហើយវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចវាមានអត្ថន័យយ៉ាងដូចម្ដេចតែដំបូងយើងមើលឧទាហរណ៍សិនតោះសំណួរខាងលើនេះ Whose phone is this Whose phone is this okay Whose books are these Whose books are these right មកខាងក្រោម Who's speaking on the phone with that Who's speaking on the phone with that Who's done the homework Who's done the homework alright ខាងលើ whose okay ពាក្យ whose W H O S E whose វាជា possessive form របស់ who okay possessive okay ប្រើថារបស់អ្នកណាគេ okay របស់អ្នកណារបស់អ្នកណា Whose phone is this Whose phone is this តើទូរស័ព្ទនេះជារបស់អ្នកណាតើទូរស័ព្ទមួយនេះជារបស់អ្នកណាគេ okay Whose books are these okay Whose books are these តើសៀវភៅទាំងនេះជារបស់អ្នកណាគេរបស់ពីណាគេ okay របស់នរណា alright អញ្ចឹងនៅក្នុង question whose របស់អ្នកណាគេ alright របស់អ្នកណាគេ okay Who's speaking speaking verb ing okay verb ing right who's speaking who's done done verb past participle ឬយើងហៅថា verb 3ជា verb 3 whose okay whose គឺជា contraction ជាទម្រង់កាត់ជា short form របស់ who is ហើយនឹង okay who has right who has okay ពាក្យ whose okay whose វាជា contraction របស់ who is ហើយនឹង who has right who is ហើយនឹង who has អញ្ចឹង color នេះ who's speaking alright who's speaking អញ្ចឹង apostrophe s នេះគឺជា is okay who is speaking present continuous okay who is speaking on the phone with that តើអ្នកណាកំពុងនិយាយជាមួយប៉ា okay តាមទូរស័ព្ទតើអ្នកណាកំពុងនិយាយទូរស័ព្ទជាមួយនឹងប៉ា right who's done the homework okay who s apostrophe s នេះគឺជា has who has done the homework right has done has បូកជាមួយនឹងverb past participle verb 3 which is present perfect អញ្ចឹង which គឺ has okay which is present perfect okay who's done the homework តើពីណាគេបានធ្វើ homework រួចហើយតើអ្នកណាបានធ្វើ homework រួច alright និយាយឡើងវិញ whose which is possessive okay which is possessive form របស់ who មានន័យថារបស់អ្នកណាម្នាក់នៅក្នុង question គឺរបស់អ្នកណាគេ right របស់អ្នកណា okay ដល់ពេល whose apostrophe s នេះវាជា short form វាជា contraction ទម្រង់កាត់របស់ who is ហើយនឹង who
who is ឬក៏ who has អូខេអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងធ្វើលំហាត់មួយមុននឹងយើងបញ្ចប់មេរៀនរបស់យើងតោះ Alright អ្នកនរគ្នាឥឡូវអ្នកនរគ្នាមើលសំណួរទាំង9នេះបន្ទាប់មកយើងសម្រាប់ថាសំណួរណាវាខុសសំណួរណាត្រូវបើសិនជាសំណួរណាខុសយើងនឹងកែសំណួរហ្នឹងហើយមួយទៀតសូមមើល apostrophe vs តើវាជា is ឬក៏ has right តោះ 1 who's your boyfriend 2 whose computer is this 3 whose son is that 4 who's speaking with that 5 who's written the essay 6 who's coming with you 7 whose dogs are these 8 whose money is this 9 who's hungry okay 1 who's your boyfriend តើអ្នកណាជា boyfriend របស់អ្នកជាមិត្តប្រុសរបស់អ្នកសំណួរទី1នេះគឺ correct អូខេត្រឹមត្រូវហើយ apostrophe s នេះគឺជា is អូខេ 2 okay 2 whose computer is this តើ computer មួយនេះអូខេគឺជារបស់អ្នកណាអានេះគឺត្រឹមត្រូវអូខេ whose ត្រឹមត្រូវហើយអូខេ number 3 whose son is that តើកូនប្រុសម្នាក់នោះជាកូនរបស់អ្នកណាអូខេតើកូនប្រុសម្នាក់នោះជាកូនរបស់អ្នកណាthis one is correct right 4 who's speaking with that 4នេះ yeah it's correct តើអ្នកណាកំពុងនិយាយជាមួយប៉ាអូខេតើអ្នកណាគេកំពុងនិយាយជាមួយប៉ាហើយ apostrophe s នេះគឺ is right 5 who's written the essay it's correct okay who's written the essay write wrote written verb 3 okay សរសេរតើអ្នកណាបានសរសេរអូខេតើអ្នកណាបានសរសេរ essay រួចរាល់ alright apostrophe s នេះគឺ has okay has 6 who's coming with you តើអ្នកណាមកជាមួយអ្នកyeah it's correct whose apostrophe s នេះគឺ is who is coming alright 7 whose dogs are these yes it's correct okay whose តើឆ្កែទាំងនេះអូខេតើឆ្កែទាំងនេះជារបស់អ្នកណាជាឆ្កែរបស់អ្នកណា 8 whose money is this it's incorrect okay it's wrong so you say whose money is this right whose so this is wrong right whose money is this តើនេះជាលុយរបស់អ្នកណាគេតើនេះជាលុយរបស់អ្នកណាគេ alright who's hungry okay correct yes it's correct apostrophe s នេះគឺ is who is hungry hungry ពីណាគេ clean hungry clean right okay alright អ្នកនរគ្នាមេរៀនរបស់យើងគឺចប់ប៉ុណ្ណឹងwhose apostrophe s okay អាចជា who is ឬក៏ who has right ហើយ whose ជា possessive មានន័យថារបស់អ្នកណាគេ right នៅក្នុង question តើរបស់អ្នកណាគេតើរបស់ពីណា
alright អ្នកនរគ្នាកុំភ្លេចចុច like comment និង ចុច subscribe បើសិនជាអ្នកនរគ្នាអត់ទាន់បានចុច subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូមេរៀនពីខាង channel របស់ខ្ញុំហើយជាការ support របស់អ្នកនរគ្នាដើម្បីគាំទ្រ channel របស់ខ្ញុំដែរជាកម្លាំងចិត្តក្នុងការបង្កើតវីដេអូមេរៀនបន្តទៅទៀតអរគុណច្រើនអ្នកនរគ្នាជម្រាបលាជួបគ្នានៅវីដេអូមេរៀនក្រោយទៀត